Radiyo Inyunzu, ijwi ry'ibiyaga binini. Nshuti bagenzi namwe bakunzi ba radio televiziyo Inkinzo, ijwi ry'ibiyaga binini, turabaramukije amahoro y'Imana. Uyu munsi ngarutse muri studio za radio televiziyo Inkinzo, ijwi ry'ibiyaga binini, kugira ngo turabire hamwe dusesengure ibijanye n'urugendo umukuru w'igihugu Perezida Evariste Ndayishimiye aherutse kugira mu ntara ya Kirundo, aho no kuvuga mu gihe giheze, kuko iyo ntara yarahindutse ubu isigaye ari intara ya Butanyerera. Aherutse rero kugira urugendo muri iyo ntara, natwe uyu munsi tukaba twahishikiye aho turi ku musozi wa Murehe muri komine Busoni mu ntara ya Butanyerera, aho twagiye natwe kuraba ibijanye na kiriya kinogo bariko bacukuramwo ubutare bwa Castellite na Korta. Aho rero tukaba tubazaniye inkuru idasanzwe, inkuru ishushe, inkuru itari kivumbi na buke buke, aho tugomba kubereka ingene agakino baherutse kuja gukinira kuri kiya kinogo no kuri burya butare, bizeza abarundi ibitangaza, babizeza iterambere, gutunga ku Burundi. Ari agakino ka Perezida Evariste Ndayishimiye, kubera ko yabonye ko vyamunaniye gutwara igihugu, aho igihugu gisigaye kitagira umutware, kitagira igitabara. Abarundi bararira, abasirikare bakarira, nawe nyene akarira ashitse ku butungane. Aho rero agiye kurondera akantu kotuma abanyagihugu basamara ngo inzara n'ubukene bafise bigiye guhera. Tugomba kubica hirya no hino. Imbere yuko tugira ico tubivuze ko rero, nagira ngo nibutse abarundi ibi bikurikira. Mu Burundi bwa Nyaburunga ni igihugu Imana yatoranije, ni igihugu Imana yashizemo ubutunzi budasanzwe, ubutunzi buri muri kuya kuzimu ntibugira uko bungana. Ivyo rero bibonekera ku makarata ababirigi n'abadage basize batatwaye, ndetse abarundi batari bake bakaba babizi. Ubutare ari ubutare bw'ubwoko bwinshi, ari amazahabu, ari nikere, ari uranium, ni ibintu biri muri kuya kuzimu ku Burundi byinshi cyane, ari navyo kenshi usanga n'abategetsi bamwe bamwe mu Burundi barazize. Nagira ndababwire nk'akarorero, abantu benshi baravuga yuko umuhisi Ndadaye Melchior yishwe yegome n'agagwi k'abasirikare, ariko twama turabibutse ako kagwi k'abasirikare kishe Perezida Melchior Ndadaye kari gafise abagatumye kandi harimwo amaboko yo hanze. Twama turabibutsa yuko umunsi bamugandagura hajya i Bujumbura muri Hotel Source du Nil hariyo umufaransa yitwa Paul Barire, Capitaine Paul Barire, akaba avugwa muri jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Hakaba hariho kandi muri Rodwaye warajejwe iperereza ry'igihugu cy'u Rwanda, nawe akaba ariho yari yaraye igihe bagandagura Perezida Melchior Ndadaye. Muzokumva ko bamwe bamwe mu bafrode bagomba kuzibanganya ukuri, baca bavuga ko hariho inama y'iperereza yari yabereye i Burundi yahuza abarundi n'abanyarwanda, ariko nagira ndabibeshuze ko atari byo. Nimba ari byo, none Paul Barire yoba yari mu iperereza ry'u Rwanda, nico cerekana yuko ivyo bavuga atari byo. Iyo rero tubabwira yuko ihonyabwoko mu Burundi ryabaye 1993 nk'uko ryemezwa na Nations Unies muri raporo yaryo wese, akarungu gashinze 1996 akarungu gashinze 682, tuba tugomba kubereka yuko abarundi mukwiye gukanura mukaraba nyabona ibyo mupfa naho kuraba ibyo mupfa, kuko ntabyo mupfa, ibyo mupfa nibyo bababeshi, nta kuri na kumwe kurimwo. Rero biravugwa ko Ndadaye Melchior mu kwicwa kwiwe ibi vyizi zahabu, ibi vy'amabuye y'agaciro vya nikere mu Burundi biri mu vyamukozeko, aho mu nama yabereye muri Ile Maurice boba baramubwiye yuko atokwihutira gucukura ubwo butare, hanyuma nawe aranka aravuga ati amafaranga agomba gukoresha mu guteza imbere igihugu agomba kuyakura muri ubwo butare. Rero muraza kuvyumva muri kino kiganiro, aho muja kumva Perezida Evariste Ndayishimiye avuga ko kubwo butare bwabonetse ko shetani igiye guhaguruka, abantu bagatangura kuryana kugira baburizemwo, bafatiye ku bijanye n'amatohoza yakozwe n'iyi sosiyete Bumeko. iriko iracukura ubu butare bwa Korta na Casterite aha ku musozi wa Murehe muri komine Busoni mu ntara ya Butanyerera. Tukaba rero tugomba tubumvishe amajwi y'ivyo Perezida Evariste Ndayishimiye yavugiyeyo, hanyuma duheze tubabwire ido n'ido y'icyo kinogo n'amateka yaco, hanyuma duheze tugire ico tuboneye hamwe, hanyuma tugire ico tuvuze kugira ngo Abarundi bare gusamazwa n'imvugo y'ubutegetsi bwananiwe gutunganiriza abenegihugu. Murakoze, reka tumukurikire. Mwagiranira amasezerano n'igihugu yuko ubu mugira mutangure tugire irihinguriro rihingura izi. Uravye vyadutwara igihe kingana iki kugira tube dushobora? Mwihweje ko mwamaze gutangura kubibona, vyadutwara igihe kingana iki? Amamashini kuyazana, kuyashiraho, gutangura guhingura, kugira amaese, muraba twamara umwaka tutaraheze. Oya, simo amezi 6 twaba twamaze gutegura iyo hinguriro. Ico twosaba nk'abavyeyi leta muje tugakorera hamwe kugira ngo dushingire ihinguriro, twongere twimbe umwimbu ukwiye. Twibaza yuko mu mezi 6 twoshobora vuba dumaze gushinga iri hinguriro, kuko twaramaze kumenya aho amamashini twoyakura, ibintu byose twaramaze kugira amayitide yazo. Imigambi tukora ni yuko nyene urumva leta y'Uburundi eka namwe murimo turimo, ntituvuga ngo ibiki n'ibiki, ibi ni iby'abenegihugu, ubu butare ni ubw'abenegihugu. Abenegihugu muri bo nyene baciye bavuga bati twebwe tujya twite ku rutare, tuzane ubuhinga, turondere n'imitahe, tujya dushinga ihinguriro. Ubu rero niwo mugambi dufise mwiza kugira ngo dushore tutazimbwa, kandi iki gihe dufise dushoye nk'ibi niho n'isoko irihuta, kuko ahandi baca bavuga ngo twe nkavyo twoshobora guhingura, muga dushoye iki urumva ntibashobora kwihinguza. Rero ikintu ca mbere mworemako nuko kare narabonye yuko twaca kure ngo tubaze ngo tugire ngo amasosiyete ku ruhande, ayo masosiyete kwari kugira ngo ab'igipfungu ahubwo n'igihugu cibwe tubona. None rero ubu mu migambi tushaka gukora nuko ubu tugiranira amasezerano, mwene mwamufise imitahe murazana imitahe yanyu, nyuma imitahe mutegerezwa kuyungukisha, murakeneye kwigaruka kwisubiza umutahe wanyu, murakeneye inyungu, murakeneye no guhembwa k'ubuhinga bwanyu. Ico gihe rero leta mugirana amasezerano, yazanye ubutare nawe uzana ubuhinga n'amahera. Hageze rero gushora tuba dusigaye tuvuga tuti ubu mu gihe ca leta hinjiraye. Igituma ndiko ndavuga Abarundi ni kubera iki? Abajya abandi b'abanyamahanga akubwira ngo nazanye amadolari ngo ntegereza kuyatahana, ugaca usanga afashe nk'ibice bishira nka 40% byose bisubiye mu mahanga. Mugara Abarundi babikoze, ayo madevize yose aruhukira iwacu, kuko Abarundi bakeneye amarundi bakoresha mu migambi yindi y'iterambere. Bashaka rero kuzana ibiva hanze, izo mashini, ibyo tutarahingura igitoro, tukadukoresha ya mahera akaja kuzana ivyo bintu tukeneye mu gihugu cyose. Ukeneye kugira ihinguriro kuko iki naho tumaze kugikora ntihazobura uwundi nawe acagira ihinguriro rizana ibikoresho bikorwa muri iki. Rero menya hava mwiki. Mwavyumvise ngo leta igiye kugirana amasezerano n'iri shirahamwe Bumeko rihingura cyangwa ricukura ubutare, mbere rikaba ryiteguye kubuhingura, mbere n'ibyo twabonye bakaba bageze kugira aho bahingura ubwo butare Casterite bukavamwo rengo ya Casterite. Aho niho bageze, twarabibonye bavyerekana. Ni vyiza cyane, ni vyiza cyane. Ariko ikibazo imbono ya leta nuko leta itunganya ibijanye n'ubu butare niho hari ikibazo. Ubwa mbere bwo iyi societe Bumeko maze igihe yimba ubu butare Casterite na Korta ahimurehe, bari bafise ibindi binogo bacukuramo. Icya kabiri, uyu mwobo berekanye ejo bundi bavuze ko Ababirigi basize bawushize ko isima bawuhomye na beto. Nibyo, ntibabesha. Ariko uyu mwobo urafise uwundi mwobo bihura uva kuri brigade, hari aho bita kuri brigade. Uyo mwobo niho uva wo kuri brigade ukaza ugaca uhura n'ujya mwobo mubona bafuruye bakuye kwiyo beto, hajya ujya mwobo uri bimvye bafukuye bakuye kwiyo beto bahita Rutigita. Rutigita rero, winjire kuri Rutigita urahura na brigade, winjire kuri brigade uraza ugasohokera hajya kuri Rutigita. Iyo myobo ibiri aho binjirira, urinjira imbere ukagenda kure, hari ibyumba byinshi, ahantu harehare, ugenda umwanya muremure. Ndibaza ko muri barya bari harya nta n'umwe araja muri ibyo byumba byose ngo abiheze, kuko hari hari kure cyane, hari aho ugenda ukazimira ukabona niyo wasohokanye, utashyizeho ibimenyetso wotakarirayo. Amakuru yo turafise akomeye. Barundi Barundi kazi, nagira ndababwire ko iyi shirahamwe, iyi sosiyete Bumeko imaze y'imyaka myinshi harya ahantu harazwi kuva mu mwaka w'2009 2010. Umuhizi Petero Nkurunziza niwe yatanguye gukorera muri bijya birombe, akorana n'abarya b'iyi sosiyete, iyi sosiyete ya Bumeko. Aba bantu bavuze b'iyi sosiyete, uwitwa Toma n'uwitwa Niyonsaba Silvestre, nibo banye n'iyi sosiyete. Iyi sosiyete rero shefu Kabambi ni Niyonsaba Silvestre. Uyu Niyonsaba Silvestre, Barundi kazi mu mwibuke, ni wa wundi bigera guha ikivuko ca Bujumbura Poro. Yarayiguze, yarayiranguye kugira ikoreshe ibyo ashaka. Leta nta nyungu n'imwe yakuye canke yunguka muri iryo habwa rya Silvestre ahawe ikivuko. Ni ukuvuga ibyo byakorwa na Petero Nkurunziza, niwe yabimweguriye. Kubera iki yabimuhaye? Bafitaniye isano, nk'uko Perezida Evariste Ndayishimiye yama ariko aravuga ko atawukwiye kwisunga isano ibyankunzi kugira ngo banyunyuze canke bibe canke barenganye umunyagihugu. Niho rero mvuganye none uyu Silvestre Niyonsaba ko amaze imyaka acukura ubutare kuri uyu musozi Murehe muri komine ya Busoni, hanyuma bakaba batangaje ejo bundi kubera iki Evariste Ndayishimiye yaje mu rujya mwobo kugira ngo bagire bifotoze babyerekane. Ni ugusamaza Abarundi, ni ugusamaza Abarundi kugira Abarundi basamare ngo amahera arabonetse. Bamaze imyaka harura kuva 2008 2009 2010 barahakorera, n'uyu munsi bahacukura. None ko baguma bahimba kwega ubwo butare ntibazobumara. Ubutare buri mu kuzimu ntibazopfa bushikire ku munsi umwe, ntubuhamagara ngo bukwegere. Ushobora kwimba ugahushaho buri bugakwinyegeza. Rero ibi nagira Abarundi Barundi kazi mu byumve neza. Iyi sosiyete ifiswe na bakaboko, kwifiswe na bakaboko rero nta cyizere Abarundi twogira ko Burundi bugiye gukira. Ahubwo Evariste Ndayishimiye yahinduye umukenyuro, yabonye ko iyi sosiyete yari ifiswe mu maboko n'umuhisi Petero Nkurunziza. Ubu rero nawe yaje ayifate mu ntoki, yanabivuze muraza kumwumva kuvuga ngo leta igiye kugirana amasezerano n'ayo masosiyete. Ntibyumvikana, nta masezerano yandi akenewe ariho. Ubwa mbere sosiyete zimba ubutare mu Burundi zifise amafaranga zigomba kwinjiza muri leta. Ubwa mbere bwo kubera ko babishinga bafise umugambi wo kurya ibiturire, bashyiraho amahera make yinjira mu kigega cya leta. Bavuga ko amasosiyete yose mu Burundi agurishije ibi bijyanye n'ibyo gucukura ubutare n'agataka bagomba kuriha 30% akaja muri leta. Ubu rero kubera ubusuma bw'abandamye bwiyongera, hari umugambi w'uko bagomba kugabanya ayo mafaranga yaja mu gihe cya leta. Naho avuga ngo abo bacukura ni leta, abivuga ku munwa, aravuga ngo abo bacukura nabo ni leta, kandi ngo bagomba gufata mu ntoki bagira amasezerano. Oya, ahubwo amafaranga bagurisha ubutare iyo myaka yose aja hehe muri leta? Ko tutayabona, ko tutabona ingene yinjira. Ubwa kabiri, ko mugomba kuyashyira kuri 7% muyakuye kuri 30%. Bababwiye ko bahombye ayo mashirahamwe, ayo masosiyete acukura amabuye y'agaciro mu Burundi yarahombye. Kuki mugomba kugabanya amahera yinjira muri leta? Nibaza ko na 30% ni make cyane, bakagombye gushirayo ayarenga 60%, leta igashyiramo umutahe mu kwimba ubwo butare muri ayo mashirahamwe cyangwa amasosiyete, hanyuma amahera menshi akinjira muri leta, kuko nabo baronka ayo mafaranga nabo muri leta nk'uko babivuze nta banyamahanga barimo. Ariko nanone amakuru dufise, ubutare bucukurwa mu Burundi ntibugurishirizwa mu Burundi nk'uko tubizi ko amateka ariko avuga, buragurishwa buciye mu nzira z'ikinywabi. Bukagurishwa mu makungu, mu mahanga, kw'ibeyi nini gusumba iyo mu Burundi bagomba kubagurirako. Birumvikana abo bantu bafise uruhusha rwo kugura ubwo butare mu Burundi, kuki batanga amahera make? Kuki bagomba kubiba kandi bararusha babuhingura, babwimba? Baba bararusha babwimba, kuki mubaha amahera make? Nibabagenera amafaranga menshi babucuruze mu Burundi, haba Uburundi bubuduze busore hanze kubugurisha ku mahera meza. Bitabaye ivyo nta mahoro. Ibi rero ndagira mu bantu mumwumviriza, hanyuma mwese uwo ari wese yibaze ikibazo. Mwumvise amatoni bavuga ko ashobora kuba ari muri kuya kuzimu. Hari abarundi bavuga ngo sivyo, abandi bati nivyo. Uravuga ko atari byo ushingiye kuki? Uravuga ko ari byo ushingiye kuki? Ibiri mu kuzimu bizwi n'Imana. Satellite bakoresha ivyuma bikomeye byo gupima ivyo, urashobora kubibona, urashobora kubona ubutare buri yo munsi, ariko ntushobora kuvuga ngo n'amatona ya a, ntibikunda, ntushobora kuyatora. Barestima, baragereranya. Kugereranya rero si hame, ariko ubwovayo bwose mu gihe buvuyeyo hisunzwe amategeko, bukagurishwa hisunzwe amategeko, amafaranga akaja mu kigega ca leta agasohoka hisunzwe amategeko, igihugu cova mu bukene kirimo nk'uko abivuga. Ariko mu gihe bakaboko aribo bafise ikibazo mu ntoki, abarundi baracagowe. Jewe ibintu bifata ko gusamaza abarundi kugira ngo bamurekamire amate, kuko byamunaniye gutwara, kuko nawe nyine abona ko byamunaniye. Reka tubandaye tumwumvirize, kugira ngo burya ikinyoma iyo bivuzwe na mwene cyo byoroshe kugisubiramwo, ukazovuga uko bavuze, hanyuma ukibaza ibibazo bibananiye ukazobibutsa ko byabananiye kandi ko bari babivuze. Kasiterite nibiki nibiki? Kasiterite ivamwo ubutunzi buhambaye. Urabona ko atangese ukamwumva ibitagwa igese byose, ibiyiko birimo n'amafurushete. Oya, kuko irazimbye. Ariko aramwereka ibiyiko bitari mu cyuma, kuko naco nyine amwereka ingene imeze. Niwe ibikoresho bikoreshwa muri iyo kasiterite bishobora gukorwa bivuye muri kasiterite, bwo gukora amateleviziyo, amamodoka, indege, ibintu byose, no mu miti. Burya kasiterite irakora mu miti nayo. Ego, ego. Rero ni ibintu bya tekinoloji do point. Mugabo hariho uca avuga ati hako nzogira transport ntwara ivyuma, nzogira transport ngiye gushora ivyo nakoze. Hariho amahirwe. Ivyo uvuze nivyo. Hariho aboca bazana amasosiyete mu gihe igihugu gitwawe neza, mu gihe igihugu kiri mu mutekano. Ninde yozana isosiyete mu gihugu? Igihugu cuzuyemo imbonerakure, igihugu cuzuyemo abasuma, igihugu utabahaye amafaranga bashaka baca bakwica. Nta muntu n'umwe azana amafaranga ahantu hatari umutekano. Perezida Barashe Ndayishimiye, banza wubake umutekano w'igihugu. Umva umubabaro w'abarundi mutavuga rumwe, wumva umubabaro w'abarundi babohewe hanze, bagorewe hanze, ubumve. Wubatse umutekano w'igihugu, ibintu byose birashoboka. Hariho amahoro n'umutekano, abantu bozana imitahe, ayo masosiyete bakayashiraho. Rero si irya mbere bimenyekanye ko ubwo butare buhari. Kuva ku Babirigi n'Abadage bose baracukuye, barimbye ubwo butare baratwara, ntiburapfa buheze, namwe nabwo muzomara. CNDD-FDD imyaka 20 mumaze mutwara, mumaze guhimba ubungana gute? Amahera yabwo arihe? Murabumara, nabwo muzopfa muhejeje, muzobusigaho nk'uko n'Ababirigi babusize ngaho. Icyo nabagira inama ni uko muhindura, mukubaka umutekano w'igihugu, mukubaka ubumwe bw'abanyagihugu, mukemera ko iteka n'itekane riganza mu gihugu, mukumva abo mwibaza ko ari abasi banyu atari byo, mukicarana mukaganira ku neza. Kuko naho nyine mutemeye ku neza, mutemeye guhana abisha abantu, mutemeye guhana izo mbonerakure muhigo muratuma kuniga abantu bakoze ihonyabwoko mu Burundi ngo bashengezwe babazwe, ibyo mutavyemeye. Oya, mushatse mutange imihoho cyangwa musezere ubutare mu busiga ngaho nyene mwabubonye, nta kundi mwihangane. Kuko ivyo ni muvyemera mutavyemera, nuko n'ubundi mugiye kugenda. Erega mugiye kugenda, Imana ntirayibabwira, canke shetani ko muja gupfumuza abapfumu ntibayibabwira. Erega n'ibijyanye ntibihinduka, mugiye kugenda bayi kwaheri. Ariko reka dukomeze tukumve. Ariko ntawe uzozana isosiyete yiwe muri ku butegetsi, ntibikunda. Namwe bwizo muzana mu bica bipfa. Ngaho tukumvirize ingene uvuga. Byinshi cyane rero aha duca tubona ko Uburundi buri bugahiye. Aha rero ko tutabe kubona ibyiza by'Uburundi. Ndababwira Abarundi. Shetani iraje. Ibyiza by'Uburundi turatabe kubibona. Aha rero niho shetani igira itangure gukora. Shetani itangure gukora. Aha shetani igira itangure gukora. Aha baca bakura hariho Abarundi ngaha bifatiwe na shetani baca bavuga ngo nta kuntu mubisambura. Kuko murabona nk'umuntu yarenze abizibira ngo ntitwigere tumenya ko dufise ubutare akagenda ashizeho n'amabeto. Muraza ko ariko aratwenga. Ubu nyene ntabura Abarundi abizizwe n'umutima mubi, abizizwe n'abadayimoni, aho ubu nyene bive kumenyekana baca baja kubaha amahera ngo genda mutobe iwanyu. Bitobere bonyene kandi babona ko tugira dushike. Tubabona ko tugira dushike. Murumvise ko gushinga ihinguriro ivyo bitwara amezi 6. Reka duce ruja ku Umubirigi rero yahomye iyo beto yimba ubutare muri ico kinogo basize bafunitse na beto. Ico kinogo aho kiri hakitwa Rutigita. Uyo mubirigi yitwa Kigoberi, niko bamwita mu Burundi. Izina ryabo ry'ikibirigi ntaryo nzi, ariko bamwita Kigoberi. Kandi Kigoberi mu 72 yari akiri mu Burundi, 73 yari akiri mu Burundi. Nibutse Abarundi ko ubutare bw'imbwa aho hantu ntibwaca ku kibuga cy'indege ca Bujumbura, oya, bwaca ku kibuga cy'indege c'i Kigali ca Kanombe, niho babucisha. Bwiki niho bwaciye mu makuru dufise, niho bwaca. Aho rero nibyo nama ariko nabwira abantu, nimba ubutare buri Murehe, muri Butanyerera ariyo Kirundo ya kera, no mu Rwanda hajya buraha. Erega ubutare buri muri Kongo, Kongo ikaba ifatanye n'Uburundi n'u Rwanda, nibo babuteyeyo, si Imana bushizeyo, harya burahari. Ahubwo igisigaye ni ukwiyumvira ingene turondera amahoro n'umutekano kugira twinjire mu iterambere ry'iby'Imana yaduhaye, ariko turi abantu bamwe, turi Abarundi, twarafutse iby'imigambwe, tugafuta iby'amoko, tukaba Abarundi. Aho rero iterambere rizoba rije. Nivyo duharanira, ivyo nivyo duharanira, ivyo tuzobishika ko ryari mu gihe tuzokwitandukanya n'abicanyi bari bo bose. Aho birashoboka. Niwe mugambi rero turimo, Abarundi bose bavyifuza, Barundi kazi aho muri hose kwisi, duharanire kugira Uburundi bw'Abarundi, atari Uburundi bw'amoko, atari Uburundi bw'Abahutu, atari Uburundi bw'Abatutsi, atari Uburundi bw'Abatwa, Uburundi bw'Abarundi. Ayo macakubiri yabibwe nabo basize bahomye ni beto, aho hari ubutunzi bw'igihugu, kugira ngo dushobore kwinjira mu iterambere ry'Abarundi, apana ry'umugambi. Uyu munsi rero bagiye kugabanya ibiciro byahora byinjira muri leta kubigurishijwe, amapurusantaje bashire kuri 7% kugira ngo ayo yandi mapurusantaje yose aje mu mifuko yabo bayagabure na bene amasosiyete, kuko amasosiyete na yabo ubu Silvestre Niyonsaba na Toma bagiye gusangira na Barizito. Ega bari basanzwe basangira iminsi yose iheze, imyaka myinshi Nkurunziza atakiriho, iyo shira hamwe rikora cyakora na Barizito, ahubwo kugenda kubyerekana ku mugaragaro kuriya ntawuzi impamvu ibyinyegeje inyuma. Reka tubandane tumwumvirize. Aha rero nk'ubu ntawe mu bushikiranganji bw'ubutare n'agataka y'ingara nta n'umwe yaje, nta n'umwe hari, kuko ntavyo bababaye. Nico gituma tudatera imbere mu butare. Barababwiye ngo baze, nta n'umwe wabwiye, ubu baranababaye kuko bashobora guca babagura bo nyene bati bitobe. Ndababwire ndabaremesha. None wewe wagiye kuraba iby'ubutare n'agataka, ugenda utabwiye umushikiranganje abijejwe, ugenda utabwiye ababijeje mu mujana, wari ugiye waje kubarondera utababwiye, uteze kubabwira ingendo ugiyemwo mukajana muri urwo rugendo, wowe wabura gute? Perezida niba wabyukuri warabuze uwo muri geologie mine ukabura n'umwe, kuko utashitse ubakura uvuyeyo, ko wababuze kuvuga ngo nibo bazoca baca ko kugira ngo babakoreshe gusambura ibi bintu. Wewe sivyo, nawe bisambura nta biriho, ibi byamyeho kuva kera, kuva Ababirigi bahari bimba, amareta yaciyeho yose wakurikiye barimbye ntibabimaze, nawe niko bizogenda. Nanje nca ndavyifatira mu ntoki, tuzoruhuka twese. Reka ibi bintu ntubifate mu ntoki, nyakubahwa mukuru w'igihugu. Nufata ibintu mu ntoki twese turaba tubonye ko kabaye. Nufata ibintu mu ntoki biraba bigiye mu kwiga burundu. Wafashe mu ntoki igitoro kare caraboneka, ubifashe mu ntoki nta murundi yasubiye kubona igitoro iyo kiciye. Umukuru w'inama nshingamateka aca yubaka avuga ngo igitoro kija mu Rwanda, kandi twe turazi ko igitoro mugishora muri Kongo n'umutambukanyi wawe. Mwashinze n'ishirahamwe, mwagikuye muri minisiteri bijejwe, mugihereza Regideso. Regideso kwidandaza umuyaga nkuba n'amazi navyo nyene byananiranye, mwabahaye igitoro ngo bigende gute? Ntubifate mu ntoki ibi bintu ntubireke uko byari biri, Abarundi tuzobigorora, ariko niwabifata mu ntoki karabaye, tuca tumenya neza yuko atabihari. Biragenda nk'uko igitoro cyagenze, nk'uko byagenze mu gitoro, ariko n'ibyo amabuye y'agaciro ibi bya kaserite na koruta bigiye kugenda kuko ubifashe mu ntoki. Intoki zawe nibaza ko zanduye, canke na abo mukorana wabifashe mu ntoki ni ba kaboko, bakubite ku maboko tuje tukwizera igitoro kiboneke, tuba twemera ko ari sawa. Hanyuma ubu butare buve ku 30% yinjira muri leta ushire kuri 50, 60%, aho turakwemera. Hanyuma ayo mafaranga uyacunge, kuko urabona ko baca bayiba, bavuga nabo bagutunga urutoki, sinzi ko ari byo, turacyakurikirana turabe. Kandi amahera ariko aragaruka muri ko muragaruza, muva ko yibwe na Petero Nkurunziza, nayo nyene mu kiga ca leta muri Berbe nayo tubona. Kwaje ayo makeya yandi atakarira hehe? Nyakubahwa, oya kubifata mu ntoki banza uvyige neza, ni wari wabipanze, byige neza. Atari ubwo karabaye. Kandi rero ibi bintu urumva n'abandi ba perezida byabaye nabi, nko kuvuga shetani ni ukuraba usenge cyane, kuko ugiye kugurisha ibi bintu hariho abasize bahahomye, nkuko wavuze aho barakubonye mwahahomoye. Uyu muntu Kiguberi sinzi ko akiriho, ariko bari bamutuma, abamutuma abo bakora nabo baracariho. Ni ukuraba neza wicungere. Mugabo byiza ntari kubifata mu ntoki, wari kuberekera amashirahamwe, ayo mashirahamwe mukayabwira amafaranga agomba kwinjiza muri leta, mugashiraho gucungera ingene bigenda, kuko turazi ko ubwo butare butamanuka Bujumbura, bukata bugaca za Tanzania, bugaca n'ahandi bukagenda, kugira ngo nk'uko bivuga ibinyungu ku Barundi bose, nk'ibinyungu ku babwimba n'akagwi k'abategetsi bo muri CNDD-FDD. Niko niyumvira, kandi ko n'Abarundi bose burya biyumvira. Kuko ubutare tugira turabe ubutare twizizira nka butatu, tubwizizire ubwo n'ubugiye ubuhingure dushore, Imana izobukunyegeza. Hanyuma abo bavango barabuza amadevize dabigere bizogeza, amadevize none ko cubumara urumva ko izo mashini mwagiye kuraba zoshobora kuduha itoni zingahe zibi ku munsi? Umunsi dushobora gukora itoni 5 kw'iyo mashini, itoni 5. Mwumvise rero, mwumva ku munsi twaba tugeze angahe? Igitoro covamwo twokimara. Mwumva ku munsi aha honyene kuri uwo musozi, ku munsi mwumva igitoro covamwo twokimara. None ubu hazosubira kuboneka igitoro ari uko mugurishije koruta, ari uko mugurishije kasterite. Imyaka yose mu Burundi hari igitoro babanza kugurisha koruta na kasterite. Ubundi amahera bakigura mbere ubu yagiye. Nyakubahwa, oya byakunaniye, tanga imihono kuri. Urababaje. Iyo turiko turavuga tuti Uburundi aha bwavyutse biraheze, Imana burya yapfuye kubona Abarundi batabwira umutima mwiza, baranka kuzana ya macakubiri, babona twese ubu turi umwe. Imana nayo iravuga ati reka ndabereke ivyari vyihishije. Rabe oya, amacakubiri nibo muyazana, muhere kugira amatohoza. Ejo bundi mwagize rusasuma rw'Abahutu n'Abatutsi mu buzi bwose bwa leta, ivyo uravyibagiye, natwe ntituvyibagira, turakwibutsa. Amacakubiri nibo muyazana, nimwe muyahetse mu mugongo, muyikoreye ku mutwe, arabaremereye. Reka kudusamaza utubesha. Icya kabiri, mbe kuvuga ngo Burundi ngo buratomboye, ngo ivyo ndakubwiye ko vyahoze, ahubwo iyo myobo kwigenda iraba mu Rwanda, ubu iyo myobo igerahe? Ubundi iyo igihugu gikana urubibe n'ikindi gihugu, mugomba kuganira imigenderanire myiza, hakabaho umubano mwiza, kuko ubu ntibacukura nabo mu kuzimu, mukaja mubana mukutaniye mu kuzimu. Ingwano yo mu kuzimu mwebwe muzoyishobora y'iyo myobo mutumvikana. Abantu basangiye urubibe basangiye ibintu byinshi. Ubwa mbere basangiye imiryango, imiryango irasabiranira bakubaka ingo. Basangiye urubibe, ku rubibe hashobora kubamwo ubwo butunzi. Kugira ngo musabikane ubutunzi ku rubibe, mushobora kuhasesera amaraso menshi. Umva, ubwa mbere bwangu niba bushaka amahoro kuri urya musozi, kugira ngo ucukure ubutare. Bimeze neza, umvikana n'u Rwanda, kuko amakuru dufise y'iyo myobo ishiga kure, twebwe ntidushobora kubihisha, ishiga kure, ishiga kure. Umvikana n'u Rwanda kugira nimwahurira mu kuzimu bacukura baza namwe mucukura mugenda muhora ingene mu bikavaringa, nayo ahandi hoho bishobora kuba bibi. Nakagohe bari babizi. Iyo tubikora nko mu myaka 50 iheze, umva bo barinze imyaka 40 bagiye bacarabizibira, baca barimo bandika ku ma internet ku Burundi bukenye kandi bazi ko dufise itunga. None mwumva iyo tuba twavyivye nko mu myaka 20 iheze, Uburundi babugeze he? Nico bituma rero bakunda kudutoba, ni kugira dutobire itunga ntituze turonke umwanya wo kuzohingura tugira amahinguriro Uburundi butunge. Nico bituma dutobera Abarundi mwese rero, kanure ducunge, nta gihe uzosubira kudutobera. Twakanuye turabona, niyo mpamvu ndiko ndakugira inama, turabona byose turabibona. Rero udusamaza, ubaka ubutekano mu gihugu, ubaka urukundo mu gihugu nk'uko bivuga, kura iby'amoko rusasuma mwagize taburamute, kura ibi biharuro biri mu gisirikare no muri leta by'abahutu n'abatutsi n'abatwa, ibyo biri muri racisme byariho nyabwoko, ibyo bimaze kuvayo twijukira iterambere. Nimba mushaka kubabarirwa ku bantu bamaze kugandagwa canke bagandagwa mu myaka iheze, namwe mureke abandi bidegembye, hanyuma mwicare tuje hamwe tubiganire, tushinge ukuri kwa kahise, hanyuma babikoze bibi, abakoze ibibi basaba ikigongwe, tubibarirane, hanyuma Abarundi bidegembye. Bitabaye ibyo ntibishoboka, nukuri ntibikunda, bitabaye ibyo ntibikunda, nitukwemerera. Oya, twigire kabisa, dukore gushika dushitse aho. Kandi murabizi ibikorane twakoze hari handitse ngo ntituzoseka, twebwe ariko tuzotanga imfashanyo. Niba inyene ntimwava muri none tuzoyakoze iki? Tuzoyadufasha abantu aho ni mu gihugu ca Kushe, igihugu Imana yaremeyemo umuntu wa mbere, gitegerezwa gutanga imfashanyo, ntikigomba gusaba imfashanyo. Kirazira gusaba uwo wimye. Abo bantu baratwishe, batubivyemo amacakubiri, twama twicana kubera ibyo. Ubu dukwiye kubasaba iki? Abo bantu bakwiye kwishura ibyo bakoze bibi. Dukwiye kubabaza abamaze gupfa mu Burundi bagatanga indishyi y'akababaro. Dukwiye kubaza Rwagasore uwamwishe, dukwiye kubabaza Ngendandumwe Pierre uwamwishe. Tugomba kubabaza umuntu yabatumye gupima amazuru y'Abarundi, uwabatumye gupima imitwe n'imisaya, bakabanza bakabibazwa bakabiryozwa. Dukwiye kubanza kubabaza iby'ubutunzi batwaye biri iwabo. Kurya bemeye ibyo muri Kongo bakemera ko bishe Patrice Lumumba, bategerezwa kwemera ugandagura umugano watari umugani w'urutoto rwa Gasore na Ngendandumwe, bakabibazwa bagatanga indishyi y'akababaro ku gihugu n'umuryango. Hanyuma tukabona kuganira ubumwe, atari uko nibikunda. Barundi kazi mu byumve. N'abamubirigi ntimutinye, rinda ubu butegetsi buhari taco bubwa kuri ivyo, ntitubwemera. Nitwemera ubutegetsi. Abava ko batemera leta je sindimo, leta ni Abarundi bose, mugabo ubutegetsi, uburongozi bw'ubutegetsi n'abanyamugambwe, ubutegetsi bw'umugambwe CNDD-FDD ntitubwemera. Leta n'Abarundi bose natwe turimo, ariko kuki mutabaza abakoze ayo mabi yose? Kuki nk'ubu wokwanditse ukabaza Ububirigi bukisigura ku bijyanye no gufunika uyu mwobo bakawushirako beto? Sindababwiye umuzungu yari ahari. Kiguberi baza mu Kirundo baramuzi, abakera baramuzi, niwe shefu wabyo binogo. Ababwire Ububirigi ni bubifite, ntibaza bakura imitungo. Ewe gayewe, none mudusamaze. Oya, ntabwo bikunda. Barundi kazi, duharanire kuba Umurundi, duharanire kuba Abarundi. Iby'abahutu n'abatutsi wapi, iby'ubwoko bayi, iby'imigambwe byose bayi. Dukeneye kuba Abarundi, nicyo dukeneye. Hanyuma iterambere rizoshoboka ata amacakubiri mu Burundi ahari. Mukigira rusasuma, mukigira ibyo mbona mugira, ntibikunda, nta terambere rishoboka. Nimubabe. Ariko rero naryo rirashoboka, rizobasunika ribigezeyo. Nicyo gituma nabahanura ngo mubihebe. Reka dukore rero tuje turi kumwe twese, birashoboka. Mugabo dutatanye ntaco tuzoshikana. Sivyo ndavuga, ntidushobora gutera imbere dutatanye. Niwemera kudushira hamwe Abarundi, abari kure n'abari hafi, twese ukemera ko twumvikana nk'Abarundi, birashoboka. Ariko tutarimo twese ntibikunda. Kandi umuntu wese azoza gutwara ico gihugu, umuntu wese azoza avuye atemera guhana ibibi byabaye, atemera gushira ahabona ibintu byose by'ukuri batinya, nta mahoro azigera agira, ntazogigera ashobora kuyobora ico gihugu. Iki gihugu kigomba kuyoborwa mu mahoro n'umutekano, kigomba kuyoborwa mu kuri, ikinyoma bayi tugisezerere. Jewe nuko ndabibona. Kandi niriko bitwereka n'ubwenge Abarundi ndamaze gutora. Hariho Abarundi babiri bamaze kuboneka bafise ubuhinga bukomeye bwo guhigo. Abarundi bazi ubuhinga bwo guhingura ibi bintu by'ubutare ni benshi cyane nyakubahwa, ni benshi cyane, baruzuye. Abo ngena aho ushaka gusa, n'ahandi uragira wofre ugaranise abo bantu batacu baba batashe mu gihugu, urabo buzoro nkene bangana, babizi, bazi naho buherereye, bazi naho butumbereye, bafite amabanga menshi. Burya nawe muri kumwe hari abantu benshi babizi batavuga. Abo rero nk'abo babiri n'Abarundi bazoca bafasha kugira ngo dushobore gushika ku kintu, kandi bizogenda neza. Imana niyo nkuru. Imana yarahezagiye Burundi kandi izoguma ihezagiye. Igikuru nuko tugira urukundo. Tugira urukundo nicyo jambo herejeko. Ubwo rukundo uvuze ni rutangurire mu nzi wawe, rutangurire muri pare, uje muri presidence, urusuke mu mugambwe, urusuke mu banyagihugu, kugira abanyagihugu bakundane. Usubiye kwanka mugenzi we umuhane, wibuka n'akamujya kugutera ku bijanye n'umupfasoni Dari Bukuru Diane, ariko arenganywe n'umugabo wiwe Muco w'Intore Remi akora muri BRB w'Imbonerakure, umurenganure. Kuko ntibyumvikana ingene bashobora kumuha avis de recherche, bakayiha umugore ariko ararondera ngo yicwe, ngo bari baja kumurondera. Umuntu amusanga kwibarara akamukubitiraho, yoja kumurondera ngo afatwe, akamugira gute? Mushire namwe mu bwenge, burya abantu twese turazi ubwenge. Abajeje umutekano bagomba gufata uyo muntu bakamushira abamukeneye. Si umunyagihugu ariko ararenganywa, akubitirwa kwibarabara, agakubitwa ubuhiri. Yoja gufata umuntu nk'uyu ntibikunda, yoja kumurondera ngo amurange ntibikunda. Izo nzego z'umutekano, inzego za parike, nimba zitabizi zitabishoboye, ntuzikure cyangwa uzihindure. Aho rwa rukundo uvuze niho uzobugwerekanye. Bitameze uko wapi wapi. Barundi kazi, ntimubyumvise mwese, mukanure mubone, mubwirwe mwumve. Turondere amahoro n'umutekano w'igihugu, turwanye amacakubiri, turwanye ihonyabwoko, turwanye ubwishendengera-butungane, kugira ngo twinjire mu iterambere ry'Abarundi bose. Abarundi turi bamwe, Abarundi dusanzwe turi bamwe, duharanire iterambere turi umwe, turi Umurundi, atari iby'ubwoko n'imigambo. Imigambo niyo yamaze abantu mu Burundi, tuyisezerere. Amacakubiri y'amoko niyo yamaze abantu mu Burundi, tuyasezerere. Aho niho dushobora gushika ku iterambere rirama. Bwa butare bw'ubwoko butatu yavuga agomba gufata mu ntoki, bube ubutare bw'Abarundi bose, aho kuba ubutare bw'umugambwe canke bw'umukuru w'igihugu n'akagwi gatoya. Murakoze, mugihe muba mwubahwe n'agawanyu.